खुलुमबाय खा जत रांसानि ताखुकtai bugoksong lamsoko fulano kok sanai entertainment YouTube channel o tini norong bagai belai nakukma kok rok tui faika norok o video no fulani simi paithak jora nainen bagai saitokdi tei o channel no subscribe khai ko hinke ba norok subscribe kaisa khairi di tei video no naitong hinke ba like kaisa roi riti hige faidi tini ni o video ni chenglai bokhago thanglai kapane takuktai bugoksong belai no kothoma kaham norongni bagui omongkha bubagrani Greater Tripura Land Demand abo manani phasingo thangui tongkha o kok rokno tui kisisa norokno sanani bagui se tini o video sikonsa norokni bagui tubui phaio bubagrani salgudukma demand jeta sani phaimani abono jotono saimamayo haidiba phiaba tabuk o demand manani bokhago thangui tongha twerek tahutai buksong kwbangma sini Bharat hakotorni kwbangma rajyo no tini o bubagrani dimano tüiyui tini khorang tisalai tongkha national media rogobo tini chorcha choliui tongo norok kaham kai YouTube rogo search khainai di norok sawi manai serai keno ngai o kok rokno tui norok no tongthok rinani tei sawi manani bagui se tini ang sikonsa norok bagui o video tui phai phiaba sini o Tripura habo sini Tripura saroni bisingo no baksa o dimano tui kebengnai bo tongo tei nasilaijaknai bo tongo phiaba ang dorno sanani musungo tahutai buksong sini bubagrani Greater Tripura Land abo manani bokhago thangui tongo tini manya phano khana manya phano phiaba manani bokhago tabuk choliui tongkha twerek thangui tongo khapon tahutai buksong ga aboni bagui no sung manya swkang sung tamo onglaina nangnai tamo khe tonglaina nangnai ke sung thansa tonglaina nangnai khapani tahutai buksong tei o thansa no swainani bagui o thansa songgothon no lorinani mane phinrik phanra khainani bagui sini Tripura hao sini Tripura sani bisingo no koyekjona tongo tahutai buksong phiaba borokni kok rokno norok khunjuo daya tongnani nangnai tamni hinba bwskang election phai tongo norokno borok kok kaham sapainai rang phunuknai nana rokom phunugui norokno tlangnani bagui borok logi sonai phiaba tahutai buksong omo bai norok je phano Greater Tripura Land ni o lama no o choba no norok pogui ta thangdi tahutai buksong kebo bai loop phunukjagui kebo bai sojagui lama ta korodi omo sei khapani tahutai buksong sini manthai sini naharmung sini demand kha o ha sini yaphago chobui naharnani sini khomota dokol khaimanani omo se sini demand omo se sini naharmung khapani tahutai buksong ga aboni bagui no jotono bokha krak tongnani nangnai jotono thansao tongnani nangnai kebo bai hem logjagui kebo bai tatal sajagui kebo bai sojagui ta thangdi jibono phono ta thangdi khapani tahutai buksong sung thansa se tongna nangnai sung mo thasakai thansa tongkha hinke bubagrani o demand abo dakti no successful nai 100% tabuk kwbangma sini Bharat hakotoro sung saya phano sung hai koborok saya phano kwbangma dofani borok tabuk bubagrani o dimano tüiyui tabuk khorang tisaui tongo tahutai buksong aboni bagui no sung thansa tonglainani nangnai thansa no swainani bagui kwbangma borok no rang bese phunugui mano rang berson di mano omo bai ya khapani tahutai buksong omo bai sung kokhono thanglak omo bai sung sara jibon thangui maya sini sara jibon thangnani hinke ekmatro o hani odikar sung manani nangnai o hani odikar no manani bagui no tini ha bubagra tini o demand no tüiyui tini khorang tisaui tongo obono sini Tripura sarok kaham kai sawi manani nangnai kwbangma neta peto phaimano boot basanani bagui borok boot basa bai tamkha borok MLA sikon mukon manano
borok rangti sainara gana phiaba nini ani bobishot ini mungsa samung suglak awon bagano sung omahai diman nongno sung khimnani nangnai sini ekmatro sini diman hingkai o hani malik o hani busa o hani power o hani khomota sung manani nango omos sini diman omo makhangai se sung kusung sini busa botui juge sung thangai manai jodino sung o hani busa ngai sung khomota manja ke phiaba muitunar de takokai buksong sung waisa sung o hani sung rikhlaijaknai plus sung monogoi hibijaknai aboni bagano sung hush tongnani nangnai sung clear ke sawi manani nangnai takokai buksong biangtui sini hano sung khomota langai manai biangtui thangka hingke sung o hani busangai manai o jiti o planning no tui o wansung no tui se norok himnani khaidi phiaba buini kok samabaya khorsa khorungnei netarok phaiyi norokno class khaima baya norokno samabaya please tabuk thokinai borok kwbang mano phai mano tabuk buksong phiaba ta thokijak di kebo bai tatal kokta sajakdi ha srai sadi srai tongdi thangchano ta subaidi abane takokai buksong tei ang sanan musungo jara lokelo jara neta chongoi toni jak nairokno bang sanan musungo jara lokelni neta rok leader rok norok bo bubagrani jeta ideology jeta demand jeta bubagrani wansung no tui norok bo neta khaina phono leader khaina phono wansugoi babioi leader neta ndi baksa jaga khonao ha sorkarni manai khwnei kisa misa phaika hingkai petap ha chai khibayo bhogo dai khibayo lukorokno bagya ha bakthani bo khajani phikongni hinui wnglayo ni khonao phiaba omo hai tumungno jaga o kami rogo bising basang rogo jodino obo hai choliwi tokhangke CPM BJP ni amalni slai phano tabukni o jorani jeta thancha abo sitranai takokai buksong sitraka hingke bubagrani bokrok bo pesa sanai bubagran bo tuna mungnai ha bubagra bo jibono phono o dimano bo tui mangla aboni bagino jara pat lokelo neta tongnai rok norok bubagrani ideology no tui samung khaidi haino norok bohok subuna bagi simia takokai buksong nongni ukologo lukorok tongo ha nongni ukologo lukorok tongo o lukorok no tui norok samung khaidi left side ni phaikya hingke kebo khajani kebo fikungni ta hinai di ha jotono left side ni bagdi ha jotono left side ni bagdi omake bakha hingese omake tongkha hingese nung leader nung khoroksa neta lukorok no hamjaknai nono rwkharnai plus nono salburum no borok tobisa khai tongnai phiaba nung khorok tini lokelo leader hinai neta ni songjagoi nini bohok simi supungoi lukurongni bohok nokoi no kisapon wansukliya lukurongno kisapon nahalia hingele phiaba bubagrani jeta naharmo jeta demand abo kokhono manglak ha thancha bo bai thanai kereng morong bo ngoi thanai ligi lagai bo ngoi thangnai lasima singsa bo phainai CPM ni jorao boto ingkhapu hai ingkhapu ni salaimani phiaba tabukni o jorao teibo sitrakai sajaknai aboni bagino jara lokelo sinai nungnai leader tongnai rok norok si lukurok bai communication tongdi ha lukurok no naidi lukurok tamkhoi tong action khaidi sorkarni left side ni phaya phono bukhuk to tongbla bukhuk bai phono lukurok no thanda khai toni mano thak sangri toni mano tong thogri ui toni mano ha gereng jaga khonao leader rok soi omo hai faltu bat rok ni sing lukurongni bukhuk tai khonao phiaba omo hai tomungno jodino para bising basang rogo ngui tong hangke bubagrani bokhrogo tebo pesar sanai ha tipra sani hano manale thuisi tongradi orai poro ingui kemaui se chinno bino ngui
tebo ligi lagai gei thangnai hingga aboni bagui beshirbag local jara leader tongnai rok norok si kobui kothar wngdi lukurok bai tongdi lukurok no nakini khaidi lukurok bai kamni ke singkai tongdi left side ni phagya hingke jotono no bagai chanani khaidi jotono no nuhundi jotono no sadi kaham hamya phurungdi kebono khajani kebono fikunu ta hindi kebo nokni borok nijini thei omoya takokte buksong omo bai pati torglak omo pati kebo se ligi lagai hinai kebo kosom kebo kufur kebo kwsak abono bat khaidi hamjamung tüiyei samung khaidi hamjamung baise o desh no sung roka khaimanai o duwagran dimano sung yaphabo tobui manai nini ani himabaya khajani fikuni himabai duwagrani diman abono sung success khaimanglak nini ani hilaimani podre pod hoisa laimani abono bebangno remote khaidi srai na nagano jemon maislam gori haingna nagano agtai buksong abono ani kaisa jotono no sarmung ini video orono ang kholopka tei o ok satani o thaja thani rok chasu aro sajak ma tong hangkeba ang jotono nakar sano norok ano nakar baidi tei tinini video orono ang kholobui rikha takotei buksong aina hai katal video norok bai malai sinai jotono kaham kurung buisoni kaham kurung tongbai jadi ini bagai amsukno jotono no kulum baik